Sagudayan nga ron ti surat, ti pagkasalitaan ni Edwin. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong name. Tanakatugawak, iti dalong pinas nga bato. Amang buybuya, kadigital luyon, ngagpasag, iti napino kadaratan. Iti bandan at amyanan. Tayang ko manong name, kit isutayan, nagiti kabatuan, ngam kasladad na nga kayat ko, nga buyain, digiti adda iti kadaratan. Ini mauma nagiti matak, kamay buybuya, kadagiti mabunog nga daluyon. Imbawin ko ti matang ko manong name, iti mismo nga laod. Sako, imbangir, iti abagatan. Mga nagigaya men, nga maisaw-saw-saw, ti init, iti rabaw ti taaw. Agpakpakada manin ti init, dumteng tumanen ti rabi. Ganda natak kuman, manunimi ti tumakder, taag pag napagnaak, iti saan nagkayang nagmaymesa. Itayan ko manunimi nga sikigan, sa nga pulong akbag nakit, sa nga pulong nga addang kulakid di, kat madanong kuntian na. At nakayam kaduak, ngagtutugaw, iti dalong pinas nga bato, iti bangir ko ti abagatan. Imandangak manunimi nga umasadag ken kuana, labsak kumalaeng, ngam nabigbig ko. Nagsardengak iti batog na. Timalyaw. Sika ka di deta? Agnes? Edmund? Uy, small world. Kaano ka ba? Nabitag pa. Di adda kitayin. Nadanon ka nga nakatugaw sa diyay. Ngam sa moment nga, iwaras ti pa nagkita. Nakatutok badlat ta, ti matami ti amyanan. Agmamisa ka? Itatay. Agmamisa ka? Imanda ako nga nitipon. Tapos saan ka nagmamisa? Sanak ba't lang nagmamisa, Edmund? Nabalin ti umabay? Nabimbintas na sumahong ka. Dito yo. Ti amyanan ko. Mabalin mo at nga hanga sumahong kanyak ng agang kanisikig ko. Sige. Kahit ko nga agin yung istoryata. Kahit ko nga kumustain ka. Kumusta ka itan? Manong name nukwenta kat almost 2 decades duwan nga dekada nga italaing agkita kabimanan kini Agnes. Dua? Uno talo. Manong nga tawan nga saan nga nagkita? Nga italaing agkita? 30 years. Kaputam. 20. Idi isinanak. Sikan samat din ang isina kanya ka, Agnes. And after 30 years, adda ka, adda. Kahit kung saan matibiyag mo within 30 years. Asinuto mo na nga, nag-istorya ka rita. Ladies first.
Di namin binasto binunutan ta. Mabidlaing. Oregat ada iit dito eh. Ang sikat mga ramid tamalasin mo nun at bunutin dita. Ada bariyam dita. Ada. Toskoin. Anak ko Igel? Ano tao? Siyempre, Igel. Siya ti babae. Kuam diya tao. Sige. Pala tayo ko. Psst. Op, Igel. Sikat unag istorya. Manong name nakasilawan dagiti street lights. Ngem dagiti solar light ket sanda pa nakasilaw. Limnegan jay init ngem lumambalabaga pa lang at pala ranyag na. Uri saan nga makita ti init ngem ti ranyag na ket makitkita pa lang. Rugyaman nag-istorya. Pangrugyat. Di rugi na. Idi isinanak. Sikat nang isina kanyak. Sika. No, sige, siyak. Siyak ting isina kang ka. Itian niya nga rason. Sorry, Agnes. Mabandlo ko iding lumalamis ka kanya. Madmadlo ko nga, saanan ka na irot na gitarakop na. Nga, nagkurang ti pa ng balas mo kada kitakit ko. So nga, kinaikahit ko nga, ginumped tandi. Ginumped ko ang relasyon ta. Tapno diya, sa anak nga adad masaktan nito no. Makita, ken mapanignig ka. Nga nabaon, di pa nakayat mo kanya. Nagbidot ka. Adalangin problema, kiti. Di mo lakayat nga sa lutsudin. Diyak lang may bagakin ka. Ngam ka po tayo baga midingam. Gubden ng relasyon ta. Gapto awan ti napid na sa pagbanakan na. Iso happy kung may papilit ko tiriknak. Nasaan ako nakayat? Yurore ko lang kang kaidi nga saan ko Kapag tayo patpatag ka, dala problema, tulungan natin problema, kung anong kumaangim sa amin. Sige na sinan, disina ko naman siguro. So nga, nagsina ta. Umong ka di kang sinagapak na ita. Andi na inoran oras di kang sangsangita. Amos na ada problema, sa di makal ti problema. Ngayon kinunak ti bagi. No sana ko na kayat, jaki pilit. Gapo ka dito na alam mo ti kayat mo kanya. Kinun ko nagidi. Nagpasumet. Sika iti nakausat. Sika iti nang ipaayak, ti kinabirahin ko. Yung samad nga datat nagkatuluyan. Dua nga tawen nga sinagabak iti kaawan mo. Dito'y puso. Naging kadimteng ni Delphin Tibiaco. Nabarasak man idin ti misam. Nariknak man idin ti irot ti arakop ti may nga lalaki. Tagalpasan ti mga bulan nga nagarim kaniyak. Inaklon ko. Nariknak dagiti irot ti arakop na. Nariknak dagiti barat ti akit na. Ket kalpasan ti talo nga bulan sipod adda nang kinaawatan min. Nakalipat kami. Imbaga keng kuha na idi nga sana kong nga virgin. Inawat naman. Ay hanggang idagbunga, ti mapaspasamak ka na kami. Injayan nanti kalaysa. Nagkalaysa kami. Nadaan ka di kabukbukudan nga balay. Nadaan kami ti talungan na.
Iging ka nga, nagsakit. Nagsakit ni Delpin. Naidalit ni sakit. Iso ka, kastawa naman ba nanti panagsagabon? Iging ka nga sa nga nakalasat ni Edwin. Ni Delpin ko na, tasyak ni Edwin. Ay, hanga nakalasat ni Delpin. Kaano pa'y? Nasurukan nga makatawan si Pot Pimusay. Anang orat pa kayo naigan na ito yung igid di baybay. Abed na kanto eh. Dito kami nga nagamam mo. Kasta. Sige, abed na kanto eh. Di mo kunain nga dito kayo mat nga nagamam mo, tinangasukot ang kanya. Hanga dito itinagamamon mi. Kini Elena. Ngayon dito nga. Nalmes anatay. Haniya? Well, agkaupisanahan kami kini Elena. Siyempre, gabuta, nagsinatan, talimamis kang kanyak. Gabuta, imanugot kami. Isang yung karigatak yung bawing di sa bali, di pa nagayat ko. Nagdoy sa akin ni Lena. Kalpasan di makatawan inaklonak. Nagkalesa kami. Nadaan kami ni taluanak. Dito di mo gusto niya pagpipiknikan. Basta, end of the month, umay ka magpipiknik dito eh. The whole family. Siya, ni Elena, dagiti taluan nakmi. Mahilig amin. Ni Elena iti danum. Numampay, adasignus na iti danum. Anaway. Nalaing amin nga glangoy. Ni Elena kaputa, pambansang palarong pambansa, iti swimming. Taga-igit ti baybay na. Anak ti mangalap. Napaot nga bumatok. Kabaylan nati 1.5 minutes. 1 minutes and 60 seconds ti kapaot na iti uneg. Aday malak na kuwada. Una aday malak yung kuwa na nga may sanganak mi. Nga makikon-contest makisiswimming competition. Ngayon sampay nakadaanon sa jay palarong pambansa. Diyak malipatan na tingal daw. Nakaragraksak na sawak. Numanin, arakupan na nga ang gwen digit anak mo. Anak mi. Kinuri siya. Arakupan nak mo. Ngang gwen. Awang pulos na nagparik na kanyak. Nga day din ti maudi. Kapanangarakop kan panangagkik na kanyak. Gapatagtalag kami keng kuha na, agsipot na nalingar nga lumangoy. Ngayon, nalipatak. Nga kunada, nga no, kapangpangan mo, kit hangkampay, naghangkampay, nakapalpa, sa kang digos. Alisto nga cramps. Tipakim. Napuutan milahingin, nga gama. Ito nunedan isuna. Amin nangig pa nagpapaarayat na gabungor ta na pigsat ti stereo ti speaker iti karuba mi nga cottage. Ti akin teng nga anak mi nga nalingag langoy nga mala. Pinadas nang inalaw. Saan nga nagpalig. Intray mi ti ospital. Ngem dead on arrival. Nagsakit. At doon nga luwatan nagarubos ka na kami nga gama.
Iti pa nakapukaw mi kay ni Elena. Signos na iti danum, kit talaga nga pimusaw iti danum. Kastagayam, kaano pa'y? Nasurok na na makatawan. Iso nga, nasurok na na makatawan nga no kasto yung oras. Nasapa, sakbay ti kasto yung oras, kadadak dito. Kasla, mabuybuyak ni Elena ngaglanglangoy. Ngawawisan naglumpa kami ngaglangoy. Pumateng nga, pumaigid, nakapaspaspas ngaglangoy. Ngimawanan ni Elena. Nabayagan na nagrup sa tibagina. Ururay nak. Nasa din naman tibagtumpa namin atwa. Kastagayam. Di ka pa gawin. Nadalukan mo? Da. Katsika. Tawagag na tayo arikelek na tricycle. At damit lo kami ang jamog drive. Sa mga tatawagan akalukantan. Itulod ka mismo di balayo. Sige. Hindi ka nun. Timak der ket imunangin madang kinamakam kumanong imabayak kang kuana. Mabalin? Nga niya. Ngakbayan ka? Kasi ti dati, Edwin, Agnes, kasi lang pala nagbabaliwam. 50 akon. Ores siya. 50 pa lang. 50 akmat yan. At tayo pa yung panagsenyor. Napigsak pa yung lahing. Diyak pa nagretiro. Ores siya. Kadanag ko nga ron. Nag-aasawan to na kita anak ko. At may mesa aton. Ores siya. Kasta matikadanag ko. Lalaki di jay ko Lalaki jay na una. Babae, doang ang babae. Siyempre, no babae ti burdek. Iyawid di asawa na. Ores siya. Ang babae mo di burdek ko. Di mo ka di kayan? Nasublanta ti dati? Diakon kayat, Edwin. Taapay, man. Diakon kayat. Taapay. Diakon kayat ti masaktan manin. Insina na. Naawan ti rason. Adala problema kidi. Di nakla maawatan. Nopi nga hindi mo yung baga. Idi aksinatan ko na kumakit saan ko dalang problema. Tulungan na ko. Kunam ko Sina di sina. Ako rin ka mamiglang. Abay, kahit ko sumango ka kanya. Oh, narimatlata di kiti matam. Madlaw nga may iliwan di kiti bibig mo. Mabalin? Tiyan niya. Aramanak manan di kiti lips mo. And doing, tsakayat. Di mo kayan? Tsakayat dito Tangarten. Naglugan kami ni ti Kotsek manunemi ket saan kun nga sinudsud na sa dinno ti papanam pangipanak kang kuana. Gaboy ta dayta nga beach resort manunemi adda karuba nga hotel. In Corbac manunemi pangipanam pananta. Kung naman itulog ng balayo, ay balay mi. Aksablita sa dyan.
Sadyay, iti karuba nga beach. Ada hotel dita. Ituin, kayat ko. Manoan yaman tinaguped, apaset relasyon ta. Silpuan ta. Mailiwak ka di bibig mo. Agnes, kaya mo kakailiw nakmet. Ngim, ngim, awanin ta doang ngim. Data, sika kensyak dagiti dati. Mabalinta kang pabaruan, pabaraen, silpuan, tinagupid, nga linas, tibiyag ta kinayan. Diba? Sige, ngem ti saludsud, mabalin ka di pa'y. Paniknekam to. Kaslak lang nagsubli idi agkabanwag ak manong. Idi dahi ta nga pa nagkita mi kini Agnes. After 30 years. Agpadpata kami idi manon nami nga 20 years old. Ada idi na mapaspasamak ka na kami. Tengo nagkunak nga siyak itinangusat keng kuwana. Iti adamin manon nami iti hotel. Napanak nagbayan. Mabalin na ko, Mrs. Iti pangrabi. Mabalin. Mabalin nga may isa rekdya kwarto mi. Yeah, sure. Nagorderak manong nemi. Mabalin nga iyon onam taarak kaya natapulutan. Mabalin nyo pa yung itugod, sir. Bueno, isarunok ka doon kadwami tapno. Masango yan sigod. Sige. Sige nga. Isarunom mo. Paisarunom. Let's go. Inakbay ko manin maron name inakbayak manin. Sigurado ka? Nga niya. Ang mga maamuan di iti anak mo. Kat sanda kayat nga nakasukat ti asawa mo. Saan nga isudat mangisuro kanya? Kat sika. Tsaka mo. Amo magamin tirandak na agasawa pa'y. Kat gabutag padpada ta. Tigasat. Ngagpadpada ta nga nabalo. Siguro handa ta paritan na kita anak mo. Kaya na kita anak ko. No istoryan ng tukatakwada. No asino ka, kaya na sino ak idi. Nga si kakensyak kat dagiti dati. Iti ko ti kwarto manong nami impa-iplastar ko iti waiter iti lamisaan nga nangipanan na ti mainom ken ti pulutan. Ay barok. Sir. Awan di mabaling nga tukarin pagtukaran dito eh. Sir. Bulutan nyo lang sir. Speaker. Mabit lang ti ikon to. With the music. Anong music sir? Tapno mo nga i-program. Sweet music siyempre. Well sir. Pakiuray. Tinaugak na ganito ang baso sa ako inted kang kuha na ti maysa. Api hard tinorder mo. Among iti hard. Ang kamabartek no hang hard. Single siya. Sige. Cheers. Celebraran ta. Dito pa nagkita tamanin. Celebraran ta. Dito pa nagsinublanan ta. Nga dikiti dati, ket iso damat laing ita. Cheers. Pulutan ka. Edwin, amom ka dinuan niya at marikrik na. Saan ko mo na di mo ibaga? Kasla nagsubliak iti dati. Kasla saan ta nagsina? Kasla nagsublita iti 30 years. 20 pa lang man. Kasla triknam.
Kasadrik na. Kaslawan ti nagsinaan ta. Ngamadan pakakitaan kabot sagtataldo ta ti anak. Yung tiyarik na, kaslang nagsubli. Itatawan ko ng 20. Another toss. Edwin, Agnes, kahit kumanan nga marik na, dikit irot ti harakop mo. Madamdama, madisturbo ta. Umay da paik ti kanan ta. Di mo ka na kaya di kaya ti mo nga umuna nga mangan kanyak. Kasi dati aramida mi ti. Kumusta nga taitan? Kasi dati ka di. Uy, laglagi pa nagsublita ti dati. Nagsublita ti after, nagsublita iti 30 years. Di ka, kaslamat lang dati nga rin. Awan na, nalukmeg, Maris de Rusas, Agus-gustuam. Iriadan di kanin mi manunemi hanggang pailanganangan. Tanam napsog kami met iti pulutan. Dito yung manunemi nga sinublean, apinasadiwa, tiya, nalaylay, nakeltay, naguped nga relasyon mi. Dito yung pinasubli, manunemi, dagiti dati nga irut, dagiti inarakop mi. Bara, dagiti inagek kenapros mi. Husto manunemi ti ko na ni Agnes akasla nagsubli kami iti 30 atawan. Mangeg kumanen manunemi dagiti maadi-adi nga asog kanereng-eng ni Agnes ng runa no addaak iri baba amang mangan ken kuana. Mangan kami met adwa man. Kasla kam lang nagsubli iti dati. Kunak tano kasano ti kinatibker ni John ko iri ket kastamet pailaeng. Nga daytoy ita ti kayat kung ipanagnek kang kuana ti saludsud na ita mabalin ka di pailaeng. Panagnek akto, mapanagnek amto. Husto ti kunan. Sa anak ngagtawan ti 50 manunemi no dikit agtawan ak ti 20 karugrug swak launay. Karugrug swan mi maitlaeng nga duwa. Da kami siyak ken isunakin siyak dagiti dati. Anag subli iti nagsinhaan mi apanawen. Ket ka po manong nemi tasangan namnamaen dagiti anak ko nga anak ka makaawid tinawagak tinawna. Lutayin nyo dad. Dagiti man sa nga lugar nga ayan ti ragsak. Kadakadi kasugatan ni mami? Saan na kumaparitan? Salsalud-sudag na andan. Kaya mamunyo mo da. Mamamunyo to. Sut katwa kita. Uy, nag-gubernet kayo. When? Good luck. Sabagay akong problema, saan mo masikukan ni Suna. When talaga, kung masikukanin. Ngayon nagsubli kami ti dati. Among ka ti iho. Nga deto'y karelasyon ko itakit. Dati kami. Dagiti dati. Dati kami. Agayan at kami. Iso ti first love ko. Siya mat first love na. Saan yung first love na di mami? And second love ko iso. Kaya nagsinara ka iti first love mo. When? Okay, daddy. Good luck. Huwag yung napalaluan. At ng sakit-sakit puso yun. Baka gusto sakit ko Ay, nakagusto sakit ko awan pagdanagan. Awan sakit ko. Kinuuri ang gusarak kas pagkarigan, sana ka man ano? Yung sana nga gusar. Oo? Kaya mayat ano saan kaya gusar? Inawagan mo't manong name ni Agnes dagitanak na katnuan niya timbaga kanagitanak ko kastama timbaga na. Di dati akay nayat ko. Da kami nga dati. When? Ako pagdanakan niyo,
amok nga didak paritan nga gayat manin. Nang runa ket amuyo nga dahiti dati akay nayat ko tagbali nga may kaduwang asawa. Manipod mo't idin manunemi once when no twice a month ngagsinarak kami kay ni Agnes iti ikiti baybay sa kamag-overnight iti hotel. Nagingga ko na kanyak dagiti anak ko manunemi mabalinan. Mabalinan dan. Kadne, agasawa akon. Umuno na akmed lang agasawa. Mamindwa kito agasawan. Maminsanak to pa lang. Umuno na kambay lang sa katusuboplat. Mamok ka nakuha da manunemi ti may kaduwa nga inada. Nag-thumbs up da sigod. Approve. Kaslaon pa itong 50 na. Kasda akmet. Kaslaon 50 yun dan. Agabay da kat manong ka lang. Inya mamunak mo't kadagiti anak na. Kastamat narami da. Approve. Kapag ako na da manunemi no anya taragsak ti inada. Ragsak na meten. Yan tangay da kami matlatin mo na. Dakiti dati ako na da. Kalaysa kami manunemi kat syempre adu dagiti makaamo nga dati kami kat da kami itati may kadua uno at kami matla itatag katuloyan nga iti napapaot nga gundaway kadag katakta ko na inagami. Sapay maabot mo iti 30 years uno at adupay after 30 years utyan tamin to ngagpadpada mabalinto pa lang ata sapay ko man. Nag-aasawa amin ng dagiti anak mi, manunemi, kat dududwa kami. Nagpili kami, manunemi, no pag naedan mi, kat siyak tinapaturay. Kapag siyak na lalaki. Natibalay mi, ngayon patakder mi, kadidi asawak, ani Elena. Ita pag nanaidan mi, ken ni Elena, ken ni Agnes kunak kuma, nga nagretiro kami niti trabaho. 75 years old kami. At then 25 years mi nga nagdan na agasawa. Ngayon napigsakan pa lang. Mahilig kami kadagiti panagkarden mi tapno da pagpalingatan agmula kam tinateng kaya nagtaraken kami iti manok. May da kami sa sarong karan digiti anak mi nga itugot da digiti asawa da ken kastamatan digiti anak da. Dahito nga rod, manong name iti pagkasalita, nga da kami matlaang kas dati, dagiti dati, nga nagtultuloy, iti panagdan nami. Ket kas kuma, numano, iti tahon mi idi, nga nagdan na, iti nagbaling mo ng asawak, kasta kuma, nga atatito kumapay, nga napigsakan pay laing. Ket ano kas pagarigan, tadan duman nagbedridenan kada kami, ket makamundo na dagiti anak mi. Wano saan, nagpempensyon kami mat nagpadpada. Mabalin mo mat iti mangtandan. Ito yung mga asikaso kada kami. Ngayon sapay ko dadadupay nga tawen, ti sumangbay kada kami, iti asawa. Sabi ko na kay Bati Akmat iti adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadigiti padak nga nagbuya, kang kanayon kami agsubsubaybay ken ka, ito'y panagibasam iti surat, ket makapaubing rik na. Tuwing nga dagyaman nga manong mo, Edwin. Thank you, Manong Edwin. Itigin ka pa nang i-share. Ito'y idikal man lang nga paset ti pagkasalitaan ti biyag mo. Biyagyo. Kaya thank you. Ba't kada kita nagbuya? Tararararan.